Хьалххе чуверзу дагахь дас мол эрситина зуда ялийтина хилла. Амма нускал чӀогӀа гӀуллакхах къехкаш хилла, чохь дерг я арахь дерг дан а ца лууш. Везан Дела, хи мукъане хӀун деш догӀур дара те со бохуш ойла ечу мардена, марнанна а дагадеана иза уьйтӀа йолу хан ларйина, вовшийн карара ведарш дӀаса а ийзош. Со гӀур ву, хӀан, со гӀур ю бохуш къийса. ТӀаккха мукъана а вай зӀе а яьлла, хи дагӀор яцара те аьлла. Чохь дерг гӀаддайча аса а дийр дара. Къанеллачу хенахь хи тӀе лела эхь хета чохь жима нус йолуш бохуша, ойла еш марнана а хилла. УьйтӀа яьллачу несан карара ведарш дӀаса а ийзош марда а, марнана гина. Оцу суьртах цецъяьлла: «Ва дада, ва нана, аш шимма хӀун до?» — аьлла хаьттина цо. «ХӀара хьан марда ву-кх со ца яхийта ша гӀур ву хи да бохуш. ХӀара ца вахийта, со реза ю-кх цига яха», — аьлла марнанас. Наха хӀун эр ду аьлла. Эхь, хӀай ма къийса хӀума карийна шуна. Ӏуьйранна цхьаъ гӀо, суьйранна важа гӀо, хьехар дина несо. Нах-м эвлаьашна а лийна шуна, шен гӀуллакх дарх эхь ма дац. Нахана дохьуш дацара иза-м, элира бах несо.